ong·gipa ia gimikkon bi·sarang on·gen. Da·alo bini agana gita chononin A·chik dakbewalo janggi tangbagijagipara mai dakesa ia an·chingni A·chik niamrangko ma·sigen. Uni gimin an·ching Rakesh Newar-ko jeangkuaina, an·ching jeangkuaina. An·ching, A·chik ka·song! Indakemang anga da·o joljol East Garo Hills-ni organization, Niksamso A·chik Society-ni president bina anga somaiko on·chengna sikenga. Chela, somaini good night, boss chairman. Da·alo anga somaiko on·enga. Da·alo an·ching bang·batan an·ching A·chik ka·songo an·chingni jatni niam ritiko iani gimin da·alo jegalenga mo. Da·alo ia jegalani bidingo an·ching an·tangtangni niamko ritiko ripingna gita an·chingni de·su·drangko mikkangchi jatni rakbegipa niamchi guariko kana gita jegalenga. Ma·gipa pagiparang aro pilak angni jonggipa nogiparang. Beben da·alo an·chingni FKJGP-ni president, CAC-ni an·chingna jekon talatangachim, uan chokmot, aro uandake skanggipa dake agana sikenga, angni ka·sara A·chik jat sakantina. Da·alo gipin jat A·chik ong·emna gipin jatko ra·genchimode, ua gipin jatona re·angode ua gipin jatan ong·aia. Ua mungja. Uni gimin, ua gipin jatko ra·genchimoba, A·chik jatni niam ritiko, A·chik jatni dakbewal, rikbewal, cha·bewal, ringbewalko cha·genchimode ong·achim, indiba da·alo dake ong·ja. Angni ka·sara ma·gipa pagiparang. Uni gimin an·chingko rakken jegalna gita nanga. Ua an·tangni niam ritiko, A·chik jatni niam ritiko ma·sigijagipa jatko an·chingara maike CEM ong·na gita ong·gen. Skangba iako chanchina nanggen. Da·alo nibo MLA, MP, iara general, ong·a ong·ja. Indiba GSDC-ra general ma? General ong·jane. Uni gimin jatni niam sinduk rongdik, jekon aganode. Ia rongdikko an·ching chu·gimik jatni niam riti gimikko iano chingchunge dona. Uandake da·alo an·ching GSDC-ni obostako nikna gita man·a. Da·alo ia politician-rangan an·chingna corruption-ko ra·bajok. Jatna, a·songna, pilak niam ritirangkon bingbing bolmong dakatjok. Da·alo iano, da·alo an·ching ia pilak an·chingni jatni niam ritirangko ripingtaina gita nangenga. Rake, ku·cholsan ong·e, jatsan ong·e, A·chik jat chakattaina gita nangenga. Uni gimin da·alo, batanggimin salrango, jerang CEM ong·achim, da·sio an·chingni adatangrang aganachim, Pritam Marangni agana gita. Ua maiko agana, beben, gipin CEM ong·giparang, chononin gipin jat, uni ma·gipa, gipin jatko ra·genchimoba, A·chikni jat niam ritio janggi tanga. Ong·a ong·ja. Indiba, Newar Sangma, ine ia. Newar aro basakba Sangma dongama, da·sion aganjok. Uandake, an·ching mamung saloba, Newar Sangma ingipa an·ching Garo Hills-o dongja. Uni gimin chinga, Niksamso A·chik Society, Garo Community Organization-de ra·chakna man·ja. Aro ra·galna nanggen. Iako rake aganenga. Ra·galna nangchongmote. Maina ua A·chik jatni niam ritiko ma·sija. Uni ma·gipa, uni pagipa gipin jatan ong·aia, gipin jatan chanaigen. Uni gimin an·ching mamung saloba A·chik jatni niamo salsa salgnina gipin jatni niamko ra·emingna, A·chik jatni niamo dongode, A·chik jato anga chakatode, A·chik jatoni bimungo anga man·gniko man·gen ine chakatgipa mandeko ra·chakna man·ja. Maina A·chik jato man·gniko nike sabe A·chik jatoni baplenga. Hai, uko ra·chakna man·ja. Angaba A·chik jat ong·e, A·chik debande ong·e, A·chik jatde an·chi ong·e, da·alo iako rakken jegala. Uni gimin angade, chinga A·chik jat gimikan, chinga A·chik jat gimin ong·jawa. Indiba, MLA, MP ong·ode, iade general ong·achim. Ukode an·ching ra·chakna man·a. Ukode generalship donga. Indiba GSDC-ode dongja. Judicial-ni gita niam riti gimikko sason ka·anio, an·chingni dibra ba·anggipa, tapra ba·anggipako ua ra·galgenchimode mai ong·gen? Ua taprako ra·ange chi gualode ong·genna? Aiako sika sika angni ma·gipa pagiparang. Ia ong·jaenga, an·chingni daka niamrang GDC-o gipin jatko donanirang ong·jaenga. Iako anga jena sika, aro jeangkugen, aro on·naba on·jawa, aro chingaba chakatgen, aro an·ching A·chik chakatde chakatna nanggen. Na·a A·chik jat ong·e, gipin jat mondiro iangemingna, na·a matchu cha·gipa ong·e, matchu cha·gijagipa biapo, na·a songe nang·ko ra·chakgenna? Da·alo indake ong·enga. Angni ma·gipa pagiparang. Angni A·chik jatrang, da·alo indake ong·enga. Ia gnakan ja·pangchini ong·enga. Tangkachi pikenga. Angni baparang. Dilgiparang an·chingko tangkachi pikatenga. An·tangtangni pocket-o, an·tangtangni profit-na kamko ka·enga. Skang maiba agana, jean an·ching GDC-ni dilgiparang, jean da·o MDC-rang ong·enga. Uako an·ching nina nanggen. Jatna jatnani chakatgiparang donga uno? Donga dongja? Uarang matchi da·alo? Uarangni ku·rang bao da·alo? Tangka cha·jok. Na·simang agana ska. Na·simangna rakke agana ska. Ha·chik a·songko cha·boknabe. Ha·chik a·songko cha·boknabe. Uni gimin an·ching rakke kam ka·na. Aro Newarko ra·galja skan GSDC-ko strike ka·gen. Ian. Office-ko kulina man·ja. Jean MDC-rang dongachim, bisongni sakchibongani jean A·chik ong·a, uko songchina. A·chik jat bang·aba MDC-o. Aro mikkangchi an·ching batanggimin salrango an·ching nikna gita man·a. Angni ma·gipa pagipa aro A·chik jatrang. A·chik a·songni GDC-o MDC songono A·chik jatni je man·gnikon corruption ka·a. GSDC-ni documentary film-rangko tarina mo okirang cha·a. Rama jal·angrangko ia Newar kam ka·a contract-de. Uno chusokani dongja. Chusokani dongja. Rongjeng College-koba cha·bokgipa. Bang·ako cha·boka, corruption-ko ong·a, corruption-ko ka·gipa mandeko an·ching maike CEM ong·na gita man·gen? Ha? Indide an·chingni GSDC-ni man·gni, jatni man·gnikora uara cha·boktaijawama? Mama bukora? Jatni niam ritiko dingtangatke. Iako uibo. Da·alo. Da·alo na·a rakna nangenga. Na·a rakna nanggen. Uni an·chingni jatni niam ritiko ripingangjaode, kamko ka·angjaode, ia dilgiparang, ma·gipa pagiparang, angni atchu ambirangan A·chik jatko nosto ka·angjok. Da·alo an·chingni batanggimin salao an·chingni dilgipa A·chik jatrangko agana. Uandake an·chingko an·chingni de su·drang ramdaken agangen. Iako uina nanggen. Uandake ong·gen. Uni gimin mikkangchi an·ching A·chik jatni niam ritiko rakke ripingna. Aro mingsa, jerangan nokmarang dongachim jak songatani. Nokmarangko agana ska. Nokmarangko agana ska. Nang·ni song noko dongenga jean, nang·ni noa namchikba nang·ni area donggipa A·chik jat, gipin jatkora engon ua santi dakna nanga. Angni songo donggipa me·chikara, angni noa namchikara gipin jatko ra·enga. Uara A·chik dingengaba, ma gipin jat ong·enga? Iako nina nanggen. Mingsa gualani rakbee sason ka·na nangpre nokmarang. Ia nokmarang on·chim. Indiba da·alo ia nokmarangba chakatna gita man·enga. Ia GSDC, NGOs-nisan ong·ja, NGOs-on dakna man·ja. Jat gimikni, ne. Jat gimikni. Da·alo NGOs-ko namja, namja inenga. Cha·boka inenga, cha·a inenga. Beben, mitam ja·rikgiparang dakbebea. Ong·a ong·ja? Indiba, dilgiparangde namanan dakachim. Iako uina nanggen. Dilgiparangde namanan dakachim. Da·alo, NGOs dongjagenchimode, corruption an·ching song gimikan ong·genchim. Rama jal·ang namjaenga. Banoba maiba namjaenga, rode sara complain ka·enga? NGO sara kama ka·jaenga? Ha? NGOs maina bijak rakjok? Aro nibo NGOs-rangni right-na freedom of speech. An·ching kakketko aganani, jakgitteniko aganani nanga. Agana gita right donga. Liberty donga. Sakantina liberty donga. Indiba nibo, batanggipa salrango an·chingni adatangarangko on·tisa NCM ong·atemingna ban ka·na, ba NCM-ko ra·gatana case file ka·jok. Ong·ana? Indiba gipin jatare, an·chingni capital-o jean kamko ka·achim, silai bolgittam, skrope bolsa ra·sekemingna capital-o kamko ka·aha. Unode maina case ka·ja? A·chik jatko chonnika. Da·alo iani gimin ni dongjawa. A·chik jatni dongjawa. Ia ja·pang rike kamko ka·ani, an·chingni ja·pangoni ong·enga. Namgijaniko dakani ja·pangoni ong·enga. Mija nokma sipo nokma kampani so chinga ia. Chinga asonga. Ia asonga chinga. Nasni gita chinga iange asonga, nokmara chingko mande ra·a. Chinga ki·sango asonga, CM-ni ki·sango. Nokma sip kampanisara, nokmana ong·jaha, uno. CM-ni program matchota ja·mande, CM-ni speech ja·mande, boto peng song·aijok. Bao nokmani report-rang, angni songo mai ong·enga, nang·ni noksulo mai ong·enga, songsul noksul mai ong·enga, uni report-rang bao. Ian politics. Skanggipa. Uni gimin da·alo jato nokmarangba mikrakchina da·alo aganenga. Skanggipa rake sason ka·na gita na·simangan, nokmarangan an·tangni bilko jakkalna gita, krengna gita, an·chinga GSDC-o da·o VC-ko ra·atenga. Village Council-ko finalist ka·a, mo. Nibo, ua somoi mekenga. Nokmarangni sani drik donga, A·chik jat gimik da·alo chakatna nangenga A·chik. Iani bidingoba A·chik jat gimik chakatna nangenga. Maintenance of asset. That mean what? Iako uina nanggen. Ha·ani chiani nokgipa gimik VC-ni ong·a nokgipa. Ia gimik corruption-an ja·pangoni. An·tangni pocket-na profit-ko dakenga. Ma·parang. Iako uina nanggen. Uni gimin da·alo anga ia kattakosan bang·gijasina aganenga. Mikkangchi an·ching ku·cholsan ong·na aro jatsan ong·na, rake kamko ka·na, jatan an·chingni bil party dongja. An·chingni kosako, jatni kosako party dal·ja. Acha.